أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله، اللهم اغفر له وارحمه. اللهم ألهمنا علما ننفع به أوامرك ونواهيك، وارزقنا فهما نعلم به كيف نناجيك يا رب. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا من خزائن علمك، وانشر علينا من خزائن علمك. ولا ينفك المناظر عن التكبر على الأقران والأمثال والترفع إلى فوق قدره حتى إنهم ليقاتلون على مجلس من المجالس يتنافسون فيه في الارتفاع والانحفاض والقرب من وسادة الصدر والبعد منها والتقدم في الدخول عند مضايق الطرق، وربما يتعلل الغبي والمكار الخداع منهم بأنه يبغي صيانة عز العلم، وأن المؤمن منهي عن الإذلال لنفسه، فيعبر عن التواضع الذي أثنى الله عليه وسائر أنبيائه بالذل، وعن التكبر الممقوت عند الله بعز الدين، تحريفا للاسم وإضلالا للخلق به، كما فعل في اسم الحكمة والعلم وغيرهما. ومنها الحقد، فلا يكاد المناظر يخلو عنه. وقد قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن ليس بحقود. وورد في ذم الحقد ما لا يخفى ولا نرى ولا ترى مناظرا يقدر على ألا يضمر حقدا على من يحرك رأسه من كلام خصمه ويتوقف في كلامه، فلا يقابله بحسن الإصغاء، بل يضطر إذا شاهد ذلك إلى إضمار الحقد وتربيته في نفسه، وغاية تماسكه إخفاء بالنفاق، ويترشح منه إلى الظاهر لا محالة في غالب الأمر. وكيف ينفك عن هذا ولا يتصور اتفاق جميع المستمعين على ترجيح كلامه واستحسان جميع أحواله في إيراده وإصداره؟ بل لو صدر من خصمه أدنى سبب فيه قلة مبالاة بكلامه انغرس في صدره حقد ولا يقلعه مدى الدهر إلى آخر العمر. ومنها الغيبة، وقد شبهها الله بأكل الميتة، ولا يزال المناظر مصابرا على أكل الميتة، فإنه لا ينفك عن حكاية كلام خصامه ومذمته، وغاية تحفظه أن يصدق فيما يحكيه عليه، ولا يكذب في الحكاية عنه، فيحكى عنه لا محالة ما يدل على قصور كلامه وعجزه ونقصان فضله، وهو الغيبة. فأما الكذب فبهتان، وكذلك لا يقدر على أن يحفظ لسانه عن التعرض لعرض من يعرض عن كلامه ويصغى إلى خصامه ويقبل عليه حتى ينسبه إلى الجهل وإلحاق وقلة الفهم والبلادة. Nah, nyoe mantong seubab-seubab bak meudawa-dawa nyang kasat untuk beumeunang gobnyan. Nah, kon mita keubeunaran gobnyan kan? Kasat beumeunang gobnyan. Nyang ho laju, ولا ينفك, dan tidak terlepas oleh ureuëng nyang meudawa-dawa daripada sifeuet teukabu di ateueh segala kawan-kawan dan nyang seumisi-seumisi ngon nyan. Nah, dan mengangkatkan diri. Nah, peurayeuk droe nyan. Hingga di atas kemampuannya. Nah, tapi nyan pat teubiet jih meunyoe bak munazarah maksud untuk menang droe. Nah, kon munazarah mita kebajikan, kebenaran kan? Ini menang droe hantu leupah keu mau tadi. Hana geusok untuk menang dia, Bu. Ya? Hana geusok untuk menang dia. Ha, angka hantu leupah kan? Hantu leupah ureuëng nyang meudebat, no? Nibak sifeuet teukabu. Di ateueh kawan-kawan, di ateueh seumisi-seumisi ngon nyan. Ya, dan mengangkatkan diri tarafong kepada di atas kemampuan ngon nyan. Pokoknya keu ata mampu, di ateueh kemampuan dia kan. Ha, sehingga sesungguh mereka itu, ha, atau kawan-kawan bunoe watée ka sifeuet-sifeuet teukabu nyang meudebat-debat, sungguh ka berperang mereka itu, jika meudawa-dawa inan di ateueh majelis daripada majelis-majelis. Ha, ka meuraya-raya tu mereka enggak menang enggak? Ha, sehingga sesungguh mereka itu sungguh ka berperang mereka itu. Walaupun kon perang beudé ente kan, perang tu ente kan. Di ateueh majelis, nibak majelis-majelis, yatanafasuna, yang berlomba-lomba mereka itu pada majelis nyan, pada meninggikan diri dan pada merendah. Ha, boleh jadi meninggikan droe teumpat duek, ha, dan geupeureundah, ha, boleh jadi ente, ha, geupeukhék gob. Ha, meninggikan diri dan pada merendah keu nibak martabat-martabat mereka. Jadi, na tu tingkat nyan. Dan meunan cit berlomba-lomba mereka itu pada mendekati nibak tiang permulaan. Bah tadi apa dah ke? Tamé alih lam. Ha, duh dia pada tamé alih lam. Bunyi boleh dia kan. Ha, dia mendekati, ha, nibak tiang permulaannya. Jadi duh kun bak kursi, ha, bak tempat yang terhormat. Ha, kan? Maka na tu bak tempat-tempat nyan, na saboh kursi khusus kadang tu nyang kan. Ha, mendekati keunan. Dan geupeulihara droe nyan nibak jiôh nibak, ha, tiang permulaan nyan. Meunyoe jiôh han tem nyan. Ha, meunyoe peujiôh nyan han tem nyan kan. Ya, arti geumeulumba-lumba bak toe, bak tiang permulaan. Gobnyan geupeubeureuséh droe daripada jauh nibak tempat nyan, han tem. Ha, han tem nyan jiôh ngon tamé lé lam nyan. Ha, meunyoe model duek model nyan, hantu nyan. Ha. Hai, tapi bèk benda salah, maka munadharah rupanya kon mita kebenaran, rupanya. Mita untuk memenang, rupanya. Maka mita cara, rupanya. Ha, sehingga dia bunoe. Ha, berarti ka ila fauqi qadrihi, di atas kemampuan. Aku beri kemampuan lé, ya. Ya, berlomba-lomba mereka itu pada majlis, pada meninggikan dan pada merendahkan. Nah, jadi, geupeu hebat droe, geupeu rendah gob, nah, kan? Ha, dan pada mendekati bak tiang permulaan. Ha, bak duek tamé alé lam. Ha, dan nyan geupeulahara that droe, meunyoe jiôh bak tiang nyan. Nyang geutem guru nyan, kan? Ha, dan meunan cit mendahului pada masuk kutika seumpét-seumpét jalan. Bukan nyan jeuet ikôt. Ha, watèe bak seumpét-seumpét jalan, beutakadong nyan. Hai, toh nyang jeuet ikôt ka leumah hebat tu, ya. Ha, hai nyan trok keunan keu Imam Ghazali. Ha, di mendahulukan bak masuk kutika seumpét-seumpét jalan. Óh lheueh nyan wa rubbama, dan kadang-kadang geupeugöt alasan lé si munazir bunoe. Ha, tapi toh nyang peugöt alasan. Ghabiyu, ureueng nyang bodoh-bodoh. Ha, wal makkarul khadda'u, dan ureueng peugöt makar nyang peunipu-peunipu. Ha, ureueng bagian-bagian tipèh. Daripada mereka itu awak munazarah-munazarah, ya. Peue peugah alasan. Ha, tapi lé ureueng bodoh-bodoh, lé ureueng peugöt makar, ha, makar buet tipèh-tipèh. Daripada mereka itu. Nyan gobnyan geupeugah sehingga geumeulewat-lewat bak teumpat nyang tinggi bunoe, geupeugah alasan. Ha, deungon peue alasan? Deungon bahwa sungguhnya si munazir nyan menuntut, mencari si munazir, memeliharakan peutinggi ileumèe. Ha, di alasan jih peue? Nyan untuk bèk khèk ileumèe. Bèk duek-duek abèe nyan, udah teuma dalam nyan. Ha, alasan nyan peue? Memelihara tinggi ileumèe. Ha, alasan nyan kan? Ha, ka hana peukhèk-peukhèk roh. Ha, nah. Dan geutuntut lom kan, geupeugah lé nyan bahwa sungguh ureueng mukmin itu kon dilarangkan nibak peuhina-peuhina bagi dirinya. Ya, leubeh. Ya, duek-duek lah bèk, ya, peuhina-peuhina roh, ya, nah. Maka dilarang peugah. Ya. Padahai nyan maksud nyan kon. Ih, tipu teuka bu. Ha, pi beuralasan. Ha, nyoe lagèe nyoe pakon, memeliharakan tinggi ileumèe. Oleh ureueng mukmin kon dilarang nibak peuhina-peuhina bagi droe. Ha, sampai duek labèe na bajôh bu na pakèk pingan. Ha, labèe bu na ju. Maka bi meunan. Ha, nyan alasan meunan. Padahai maka diibarat lé ureueng nyang bodoh bunoe, baliek göt. Ha, diibarat lé ureueng bodoh dan lé peunipu-peunipu bunoe daripada tawadhu, padahai tawadhu meurendahkan diri, ya, tawadhu alladzi nyang ka geupujoe lé Allah di ateueh sifeuet tawadhu nyan. Dan geupujoe lé keutinggalan anbiya-anbiya deungon peue nyang ibarat tawadhu? Deungon dzulli. Ya. Padahai tawadhu geupujoe bak agama, geupujoe lé Allah, geupujoe lé Nabi. Tapi ya kheun dzulli, ya, peuhina roh. Ya, peuhina roh ka han geubi bak agama. Ya, ya. Geubalik, geubalik nan. Ha, padahai bunoe tawadhu kepada jih, kan? Ha, keu diibarat bunoe lé ureueng ghabiyu bunoe. Ha, lé ureueng bodoh bunoe, kan? Nibak tawadhu, meureundah diri, tawadhu alladzi nyang ka geupujoe lé Allah, tawadhu nyan, padahai tawadhu Tuhan geupujoe. Man tawadha'a rafa'ahullah. Nah, dan lé keuneuk anbiya-anbiya, geupujoe. Deungon peue ibarat? Deungon dzulli. Nyan dzulli peuhina roh. Nah, padahai tawadhu nyan jeuet. Balek nyan dzulli. Padahai dzulli contoh, jak duek labèe. Dzulli ka. Bu hana boh lam pingan, ateueh abèe bajôh. Ya, nyan dzulli meunan ka. Nyan sifeuet tawadhu teuh hana geuduek bak tamè alé lah. Jeuet bak ulèe reunyeun mantong lé hana. Nyan tawadhu. Nyan kon dzulli. Tawadhu. Pi gobnyan hanjeuet. Bak tamè alé lah. Alasan, ya, duek-duek keudeh, dzulli. Padahai di nan tawadhu, ibalek. Jadi na keuh, ha, keuh diibaratkan nibak tawadhu. Tawadhu geupujoe lé Allah. Man tawadha'a rafa'ahullah. Ha. Pi balik na lé awaknyan. Ha, tawadhu alladzi nyang ka geupujoe lé Allah tawadhu dan ka geupujoe lé seluruh anbiya-anbiya deungon peuibarat duli nyang pi ngon duli nyang pi bak agama. Ha, maka jih bak tamah lé lam. Bèk duek lé nyoe. Ha, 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 ha. Dan diibarat lé ureueng nyang bodoh bunoe nibak sifeuet teukabu. Padahai seubeunajih kon han teuleupah teukabu. Ya, ibalek gon. Ya, teukabu nyang ka dibencikan di sisi Allah deungon peuibarat, deungon peutinggi agama. Ya, ibalek na. Ma peutinggi agama kon geuyue. Ya, ibalek na, ibalek na. Ya, padahai nyan bunoe geuteukabu ateueh kawan-kawan sehingga di ateueh keumampuan. Man takabbara kan tawadhu'ullah. Balik na nyan, nyoe kon teukabu, peutinggi agama. Ya, balik na kon nyan. Ya. Duli bunoe. Ya, teukabu nyan kon teukabu bunoe. Izzuddin. Ma, peutinggi agama cit geuyue. Ya. Ya. Nyang keu balik na. Ha, nyang beutôi-beutôi tawadhu, maka balom meunyoe neupaké tawadhu mana duli, nyang tawadhu keubiet tu ada. Nyang keu balik na. Mungkin hana peugah lé. Nyang tawadhu dah cit. Ha, meunyoe peugah inoe, du balée ureueng nyan duli. Nyang ka badamé lé lam keudeh, lanjut. Ha, boh nyang tawadhu dah cit. Peuduek di bakée nyoe lom yue deh. Ka leubeh duli lam keudeh kan. Bukan si Abu, tawadhu nyang geupujoe lé tanyoe kon ban. Ha? Lagée contoh Nabi, mau tanyong gata Muhammad, toh Muhammad, le aneuk yatim. Le mak hana, yah hana, tapi hana. Mau tanyong toh gata toh Ibrahim, lôn Khalilullah. Gata Musa, lôn Musa Kalimullah. Isa Ruhullah. Gata Muhammad, le aneuk yatim. Ha, tawadhu. Enggak tawadhu kan? Nyang keu diibaratkan, ha, nibak tawadhu. Tawadhu alladzi geupujoe lé Allah hai di bunoe. Man tawadha'a rafa'ahullah. Ya, dan pujoe lé keutinggalan anbiya-anbiya. Ngon peue ibarat ngon duli, duli hanjeuet nyan. Duli keu tambah agama. Ya, ha duli tu tingkat du labé. Bu hana bu lam pingan, até abéh baju ju. Ha, nyan geubi bak agama meunan, meulaôn han geuboh. Ha, ma beuci, bèk pingan gét that. Barang mitang kan laju. Bèk geurubah abéh cit, nyan ka duli tu nyan. Ha, nyan ka duli kon tawadhu lé. Ha, dia keu ibarat awaknyan nibak tawadhu nyang pujoe lé Allah, geupujoe lé anbiya-anbiya ngon duli. Duli han geubi. Tapi hina tu. Ha, dan meunan cit ka geuibarat lé ureueng nyang bodoh bunoe. Ha, nibak teukabu. Bunoe kon ka han teupeue ureueng munafik bak teukabu. Nyan teukabu nyan, ha, teubeutôi teukabu nyoe geubanci lé Allah. Iman takabbara. Tawadhu Allah, ya kan? Ha, rafa'ahullah. Deungon Izzuddin. Ha, nyang keupeue hebat droe musti duek damé lé lam nyan, nyang peutinggi agama tu nyang balik, ha. Balik na, kan? Ha, teukabu nyang ka dibencikan si Allah deungon peutinggi agama. Ma pakon nyang balik-balik? Tahrifan. Karena ka dijak paleng-paleng bagi nama. Ha, di nama tagét, bagi keu brok, nama tabrok, bagi keu gét. Ha, berarti ka paleng-paleng bagi nama. Dan karena untuk peusesat bagi makhluk deungon bak paleng nama nyan. Payah taki goh lah. Ha, lah. Ata tawadhu jak boh nan duli, ata teukabu beunah Izzuddin. Ha, maka meusesat makhluk sebagaimana barang tu nyang ka diperbuatkan di likot ka leubeh Ahmad Ali bak nama-nama hikmah likot. Nyang teubeutôi jih hikmah tu meusti hikmah likot. Dan ileumèe. Inoe teuh ileumèe, ileumèe teuh keudeh. Ileumèe keudeh inoe. Ha, dan bukon keuduanya, ha, ideh peue kon tauhid lé ideh lah kan? Lé ideh kan? Maka lé balek-balek, ha, nama hikmah, nama ileumèe, dan bukon keuduanya. Balek-balek. Tapi biasalah, si munazir nyang kasat untuk geumeunang nyan. Ha, kon mita keubeunaran, nyang beuna kan? Ha. Óh lheueh nyan wa minha, dan siteungoh daripada lom bahaya-bahaya bunoe bak munazarah maksud untuk beumeunang droe. Ha, peue na? Hiqdu Deundamlah até. Maknanya teulipat kuéh beungéh lam até, deundam. Ha, nyan deundam. Apabila meunang gob nyan, an maté nyan teuingat lé. Ha, deungoe. Ha, dah laén. Ha, so deungoe nibak bahaya-bahaya bak munazarah. Tapi nyang keududukan untuk beumeunang droe gobnyan. Ha, kon mita keubeunaran. Nyoe ka taleueng hujan bau. Ya. Ya, ha, hai keudua keu deundam. Ya, kan? Maka tidak hampir ulih ureuëng nyang meudebat-meudebat, itu sunyi ureuëng nyan nibak deundam. Nyan keuneuk peugah hana deundam, jiôh. Ha, tidak hampir sunyi, jiôh. Nyan teupeugah hana, jiôh. Teuntée dibeungéh gob, teuntée deundam lam até. Nyang meurumpok teungoh meutaleueng mandum budi nyan. Ha, tidak hampir oleh ureuëng nyang meudebat-meudebat nyoe, itu sunyi ureuëng nyan nibak deundam. Untuk peugah hana deundam, jiôh mungken. Teuma jeuet sifeuet deundam. Wa qad qala, dan sungguh telah berkata oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'minu laisa bihuqud." Ha, bermula yang betul-betul ureuëng mukmin itu tidak mukmin dengan sifeuet-sifeuet deundam-deundam. Ha. Hai Nabi dum keuneuk di rudah tu lé kafé, hana deundam Nabi. Nyan kafé dia. Nyan terang, kalau main terang kan. Hana deundam Nabi. Hana lijah deundam tu. Ambang sakét dia awak Nabi akan. Nyan deundam kan kalau. Wah, tambong alam bah geulanteue tak. Deundam. Awak Nabi kalau. Nah, dia kena Nabi ureuëng mukmin ya. Tidak ya dengan sifeuet deundam-deundam. Ya, di meunoe tapi nyan tapi meunoe kan. Ya, dan na datang pada geucaci deundam uleh ma nyang hana aséng lé. Nyang untuk hadih, deundam nyoe han geubi, nyan hana aséng lé. Ha, jika maklum ureuëng jong, ha. Ha, di tidak, ha, ka datang, ka datang hadih ni kan. Ha, ka datang bak geucaci deundam nyoe. Uleh ma nyang hana aséng lé ma nyan. Yue takheun ka mandum ureuëng teupeue yue. Meunyoe deundam nyoe han geubi, nyan mandum ureuëng teupeue. Ya, tapi lagée bunoe cit. Iteubiet bunoe bak ureuëng munafék nyan, ya, deundam. Ya, mana deundam geucaci nyoe deundam ma nyang hana aséng lé. Dan wala tara, tara peue nara? Nara jeuet cit. Ya, kan? Dan hana geutanyoe kalon, kamoe tadi. Ya, dan hana geutanyoe kalon akan ureuëng nyang meudawa-dawa bunoe, tapi nyang ka sah tu meunang masalah kan? Imam Ghazali peugah keunan lé masalah. Ya, hana geutanyoe kalon, Imam Ghazali, akan si munazir nyang mampu jih ateueh bahwa jitom akan deundam untuk tom deundam. Hana takalon. Ha, ureuëng nyang mampu ateueh jitom, ateueh bahwa hana jitom. Ha, hana mampu ateueh bahwa hana jitom lé ureuëng nyang meudebat bunoe akan deundam nyan. Ha, untuk hana tom nyoe hana mampu. Pokoknya peulai laju. Ha, hana takalon laju. Nyang ék mampu ju. Ateueh bahwa hana jitom bunoe lé meudebat akan deundam, ateueh toh, ateueh siman. Nyang meuanggôk-anggôk lé man ulée jih nibak kalam khasam nyan. Rupanya lé ureuëng deungoe kalam khasam tanyoe, oh, tarang ka beutôi that. Nyan lé ureuëng nyoe tu um teutukon. Ha, bayang awak yak cok abah gob je ka. Haji tanpa haji na teuka. Ha, beuna ka. Ha, nyang modali ya. Ha, ateueh siman, ha, tu meuanggôk-anggôk ulée keu ka klop, ka cocok laju kalam khasam. Ha, maka kheun, oh, ka beutôi, ka beutôi dah. Yôh tiblah tu bah. Tu um dah hati nulé kan. Ha, ateueh siman nyang ka meugok-gok ulée-ulée nyaman. Ha, nibak kalam khasam nyaman. Rupanya, jitakheun ka ideungoe haba droe tu. Hana ideungoe haba ureuëng nyoe. Laju nyoe keuéh ureuëng nyan. Ureuëng anggô-anggô ulée nyan. Ka patéh tajih ju. Ka dalam beugah ngon patéh tu nyang meunambong. Nah, dan nyang ka dihenti lé siman nyan pada kalamnya kalam khasam. Tapi dalam beugah ka beutôi. Nah, ikheun ka kapah. Mapa baru tiblah tu deh. Tu um lah ti nyan. Nah, deundam han gadoh-gadoh. Ha, keu ureuëng nyang anggô-anggô keu kalam khasam. Dan ka geuhenti lé ureuëng bunoe bak kalam khasam nyan. Berarti kapah dong peugah. Ha, tanggung jih kon. Nyan ikôt. Apa haba ureueng jati nyan. Ha, ka beungéh that, nah, kan? Ha, berarti enteuk hana jitom beungéh. Nyan hana teuka kalon ureueng mampu bèk jitom beungéh. Kan kuat? Ha, nah? Ha, jitom dendam. Ha, bah jitom dendam jih. Ateueh timan nyang meugerak-gerak ulèe-ulèe mat nibak kalam khasam nyan mat. Ha, rupanya ka jideungoe haba teuroe. Dan nyang ka dihenti lé man bak kalam khasam, ka beutôi ureueng peugah pih. Nyang ka paih that ureueng peugah. Ya, maka lé ureueng bunoe teuroe, maka han ék dimuqabalah. Han ék peutabi. Han ék peutabi lé si munazir bunoe akan khasam. Han ék peutabi. Kiban peutabi? Deungon beudhét peurhatian keu kalam jih. Maka han ék. Ya, han ék peutabi. Ha, maka han ék peutabi bunoe lé si munazir akan khasam bunoe deungon beudhét peurhatian keu ata jih. Ureueng gob ka mangat-ngot bak teuroe. Ka mangat-ngot keudéh. Ipeutabi, ipeutabi. Ya, nyan laju dendam lam até si munazir, kurang ngot-ngot ulèe nyan. Neh. Ha, nyan ti meurumpok teungoh meutaleueng hai beuet lé nyan. Nah, ya kan? Ha, ada dendam lam até. Ha, dan ka dihenti ju bak kalam khasam, ka paih ureueng peugah kan ju. Ha, maka han ék peutabi, han ék lawan. Maka han ék peutabi lé si munazir akan khasam bunoe deungon beudhét peurhatian keu kalam jih. Ha, han ék. Ha, bahkan didesak lé si munazir bunoe. Apabila melihat munazir akan demikian, ho didesak laju keupada jitom kuéh, apa na, jitom dendam lam até. Rupanya teupaksa laju jih. Ha, watèe kalam angguk-angguk keu kalam khasam, kalam jih han duli, laju mai kalam meunan ditom laju jih sifeuet lam até dendam. Ya, meudalam ju dah tengok kan. Meudalam ju lam até jih dendam ju. Han gadôh-gadôh lé. Ha, bahkan didesak bunoe lé munazir apabila melihat demikian, ka mangat-ngot keu haba gob. Ada jipeugah hai beli keupada jitom inoe dendam dan meuatu dendam lam até si munazir. Tapi dendam ni mangguk-angguk nyan hana jeuet nyan. Tapi meunyoe ureueng kasat munazarah bunoe untuk meunang, nyan han teunyi bak nyan. Pi mita keubeunaran beutôi. Nyang mita keubeunaran ke? Pi meukeusah untuk meunang di dalu jih ka han teunyi bak nyan ke? Até Imam Ghazali peugah kata lah. Nyang keududukan jih, meunyoe ateueh nama bak munazarah beumeunang nyan. Nah, nyan na keududukan ke? Jadi, ka keuh dia kalah meunan, rupanya meudalam ju kuéh lam até, meunan dendam lam até. Meudalam ju dia ka. Ya, teureubit ju, meuatu ju, ha. Ha, meuatu laju noe dendam lam até si munazir. Teuma dan ujong peutheunnya si munazir, ujong peutheun. Baiklah haba jih bunoe sikah ni pakai ka. Itu jitom deungon munafék lam até. Ha, pokok jih, nyang ata gobnyan walaupun beu kheun bak babah jih peugah ngon lam até ko. Nyang ujong dah. Ibeureuloh, ibeureuloh. Ha, munafék ka meunan ka? Bak babah. Berarti teuolah-olah kheun ata kah ka beutôi. Ha, ata lôn salah bak babah. Lam até ko. Lam até ko na. Ha, nyang ujong peutheun jih keunoe ka. Umpamanya hai beutôi jih, ya. Akhé teupeu munafék lam até jih. Nah, ada ka peugah nyoe jih that, ada ka hana beutôi lam até kan, jih kan. Ha, teuma jih hai beutalu bunoe ka keuh jih. Ka keuh ibeudôh teuh lam até nyoe nifak. Ha, nifak nyoe peulahé kon ngon ata gobnyan, tapi lam até kon. Ha, nyang ujong that. Ha, kota hai beutalu lé bunoe kan. Nyang keuh dak ujong mempertahan lé teumeunaté. Jika putôh lam até ka, angoh lam até ka. Ya, itu menyembunyi dengan munafék lam até. Berarti batat ka peugah, ka manggok-manggok ureueng, lam até teutap kon. Ya, lam até teutap kon. Dan lahé ianya nifak, muah watèe. Ha, lahé ia nifak minhu maudhi' kepada lahé. Oh, lam até hai tom lé, rupanya teubiet trok luwa. Ha, lahé nifak-nifak nyan. Ha, mungkin dudoe ikheun, mungkin meunyo ka lahé pada lahé ka. Ikheun laju, adak ka peugah that, teutap dakah na beutôi. Ya, mungkin meunan jua. Hai beutôi lé ka. Ha, rasa muak mungkin lahé. Ha, ik lahé. Ianya nifak bunoe, nibak munafék pada lahé. Bunoe ka itom. Ha, ik beutôi lé. Ha, ik muak bunoe. Ha, ianya nifak nibak si munafék kepada lahé. Hana jineh mustahil bak keubiasaan urusan. Nyan hana mustahil. Ha, ka? Walaupun ka ipeuteuh-peuteuh peunoh, tapi deuh luwa jua. Ha, hana ini mustahil pada ghalib urusan. Ha. Teuma wa kaifa, dan betapa, ék terlepas si munazir nibak ini. Toh, ini sifeut nifak bunoe, sifeut dendam lam até. Kiban ék terlepas? Ya, han terlepas tu. Ha, bagaimana ék terlepas bunoe si munazir nibak ini? Gob dendam bunoe, gob sifeut nifak bunoe. Ya, ma pakon han terlepas? Dan tidak digambarkan akan cocok seluruh ureuëng deungoe-deungoe ateueh jitem peukuat kalam jih. Makanya meunan. Ka na digamba, beucocok ureuëng mustamé memang gak haba droe. Talu ureuëng jih, nyan jiôh. Maka tiga-tiga tahun ka, nyan jan peugah gak ureuëng jih. Ha, khek tanyoe. Ha, nyan peugah gak tanyoe, khek ureuëng jih. Jadi, karena han teupeue sifeut kuéh, bunoe sifeut dendam lam até, tidak digambarkan. Ittifaq, cocok ju. Seluruh mustamé-mustamé ateueh jitem peukuat kalam si munazir nyan. Memang kuat haba droe, talu ureuëng jih. Nyan untuk beucocok bandum nyan. Jiôh. Ha, lah. Dan di ateueh jipeudhén seluruh gerak-geriknya si munazir hal nyan. Ya, peudhén, kan jiôh. Ha, dijak peudhén seluruh hal-halnya si munazir, baik bak watée didebat jih. Tapi paih that droe debat. Nyan lagée han mungken mandum peugah apa. Ha, enggak? Ha, mungken lah. Ha, bak jak debat jih, ha, dan bak dimula jih peugah apa? Islah. Ha, meunyoe ira keu bak didebat ngon ureuëng jih, ma ék mungken bandum peugah gét that. Ha, debat droe. Jiôh. Ha, ya. Jadi keadaan munazarah biasa jih lagée nyoe. Ya. Tapi beda lah. Yang Madri peugah, yang kedudukan untuk mita beuhebat, beumeunang nyan. Lagée nyan, meunyoe awak ahli tasawuf, Ha, ya. Ya, ya. Nah, dari kadang-kadang bagi ke kan? Maudhu'ah yang kedudukan jih untuk mita nyan. Kon mita kebenaran. Ha, nyang mita kebenaran, nahnu ma'al haq haitsu dara kan. Ha, tapi ka beuhebat jih, beulahé kelebihan jih. Nyang inan kejadian jih, ya. Ha, kon mandum. Ha, kon mandum Imam Ghazali, ya. Maksud Imam Ghazali munazarah, meudebat nyang paleng gét bukan banci. Nyang keuh tundok kebenaran, berarti mita kebenaran. Ma teugaga kebenaran bak geutanyoe. Teugaga kebenaran bak tagoe, alhamdulillah keuh. Peugah lé Imam Ghazali, peugah. Lagée laksana tajak mita tanyoe leumo gadôh. Ha, tanyoe ka leumo gadôh. Tateumé tanyoe pih alhamdulillah, iteumé lé ngon pa cit. Neutulông, ka rezeki that neutulông lôn mita droe cit. Meunan, maka hana beungéh ngon teumé. Meunan peugah. Ha. Tapi nyang keuh tidak digambarkan. Cocok seluruh mustamé-mustamé ateueh jipeukuat kalam si munazir nyan. Kon jiôh, bah, dan dituntut baik seluruh hal-hal munazir, baik bak watée didebat lé jih. Kiban jih. Dan watée dimula lé jih. Watée jih peugét phon ka, jimari phon. Nyang untuk peugah dhé nyang tu kon jiôh. Jiôh. Ha, gob bak idebat lé jih, dan kira bak imula lé jih. Bahkan, ha, jikalau teureubit nibak musoh jih. Di blah tu deh, kata musoh juga. Ha. Tetapi jikalau teureubit nibak musoh jih oleh sikureueng-kureueng sabab, nyang pada sabab nyan ka mét dipeuduli deungon kalam si imam bunoe. Nyan sikureueng-kureueng sabab, ya. Nyang deungon sabab nyan ka mét dipeuduli deungon kalam si munazir nyan. Rupanya ka lheueh klop haba ureueng jih. Ha, nyan gohlom keubiet mata adeuna. Mata adeuna adakala ureueng takheun ka lheueh klop takheun keu haba ureueng jih. Ha, ka teureubit nibak khasam jih sikureueng-kureueng sabab, nyang pada sabab nyan mét dipeuduli deungon kalam si munazir bunoe. Nyan watée meunan teujadi, niscaya in gharasa, meuteunom laju. In gharasa ka? Meuteunom laju dalam dada si munazir uleh deundam. Deundam laju. Ha, ureueng bunoe takheun ka lheueh diteurimong haba ureueng nyoe. Ha, bahkan ka hana meucé lé adeuna. Teukureueng-kureueng teukalon seubab. Nyang bak seubab nyan miet jipeuduli keu haba jih. Rupanya ka lheueh ureueng jipeuduli keu haba sidroe teuk. Ina ka rasa, ya, ka meuteunong laju lam dada si munazir uleh deundam. Jadi deundam, ya. Nyang hana jicabot lé si munazir deundam nyan seupanjang masa. Ka maté teuingat. Ya, bahkan lah ke. Ya, hana jicabot lé si munazir akan deundam seupanjang masa hingga habéh umu. Ka maté teuingat. Ya, ka maté teuingat. Nyan sikureueng-kureueng seubab miet jipeuduli keu haba jih. Ka lheueh jipeuduli keu haba ureueng sidroe teuk. Ya, ya, mantong nyan. Rupanya ka meuteunong lam dada si munazir uleh deundam laju. Nyang hana jicabot munazir deundam seupanjang masa hingga habéh umu. Ha, rupanya nyan bak munazarah bunoe meukeusud untuk beudeuh leubeh gobnyan. Ina. Wa minha. Ya, dan sebahagian daripadanya bahaya-bahaya bak munazarah meukeusud untuk beumeunang gobnyan. Ghibah, upat gob. Nah, nyang teutap na buruk gob. Nah, bah, jimeunang gobnyan. Nah, so deungon nibak bahaya-bahaya, nah, daripada munazarah nyang meukeusud untuk meunang gobnyan, ghibah, upat gob. Nah, teuma ghibah ka geubi cit. Mapa peugah geubi? Waqad. Dan sungguh ka geuseurupa akan ghibah uleh Allah Taala deungon pajoh bangke. Ya, berarti ureueng meuupat-meuupat nyan saban lagèe ureueng pajoh bangke keunoe. Maka hareuem, ya, ka geuseurupa akan ghibah lé Allah deungon pajoh bangke. Dan seuntiasa ureueng nyang meudebat itu nyang ék dipeugrak ateueh pajoh bangke nyan, bangke ghibah. Ya, nyan seuntiasa. Ya, rupanya hana jalan peutalông laén upat gobnyan. Ya, peugah aib-aib ata buruk-buruk gobnyan lah. Nyan jalan laén lé. Watèe ka tu'oh tagoe gobnyan jalan lé, keu tingkat-tingkat nyan. Nyang keu tidak hilang keu munazir, ha, itu nyang ék dipeugrak nyan di ateueh pajoh bangke meunan. Nyang keu upat. Pakon? Karena bahwasanya pekerjaan hana terlepas si munazir nibak dicerita kalam khasam jih ilèe. Dipeugah nyan, ha, musoh bak jih, ka peugah meunoe, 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 meunoe. Ka cerita, ahli cerita dan dicacinya keu kalam khasam. Ahli cerita peuburuk meunoe lah. Maka ka upat. Ha, nyan hana leupah lah. Ha, dicerita kalam khasam jih dan dicacinya kalam khasam. Ha, teuma ujong jih meunoe. Wa ghayatu tahaffudihi, dan bermula ujong dipeliharanya kalam khasam. Ujong dipelihara. Ya. Bahwa dipeubeutôi lé si munazir bunoe pada ma nyang ka dihikayah lé si khasam, ha, nyang ka dihikayah, ha, lé si khasam akan ma di ateueh munazir. Dipeugah, ada rot nyan paléng ujong that. Di mana peugah beutôi. Ha, lé ka? Nyang ujong that lé. Nyang ujong peulahara jih ka. Nyang keu ujong peulahara si munazir, ipeubeutôi lé. Ipeubeutôi lé lé si munazir pada ma nyang ka dicerita lé munazir akan ma, ha, nyang ka dicerita lé khasam akan ma ateueh munazir. Nyang ka ipeugah bunoe ka cerita kalam khasam. Ipeugah laju ibeutôi. Ya, berarti ipeugah lé khasam ka peugah meunoe, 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 meunoe. Ya. Ipeugah lagèe paih tu. Ha, dibeutôi pada ma nyang ka dicerita lé khasam akan ma ateueh si munazir. Rupanya ka ipeugah, paih ipeugah. Dan han dipeutulet lé si munazir bak cerita nibak ma nyan. Paih ipeugah. Ya, tulet, ya. Oh, nyan ujong, ya. Ujong ni ceupet ureueng laén. Ya, enggak? Ha, memang han ipeutulet. Han ipeutulet lé si munazir pada hikayah nibak ma nyang ka ipeugah lé khasam meunoe. Tapi aleuh nyan, ya, na ujong tu. Ya, ipeugah ju, lagèe peugah ni mah. Ha, ni balé-balé. Ha, itu tadi peugah. Maka dicerita lé si munazir daripada ma bunoe hana jinéh mustahil. Ha? Peue cerita? Nyan hana mustahil peugah. Ma, nyang ék tunyok ia ma di ateueh kureueng kalamnya si Hasan. Ha, rupanya walaupun ipeugah meunan, na jalan untuk ipeugah haba nyang kureueng. Ha, nyan lah. Ha, ma nyang itunyok di ateueh kureueng kalamnya si Hasan dan leumohnya si Hasan dan kureueng keulebihannya si Hasan. Ma peukhek-peukhek ata ka upat keuh. Wa huwa ghibah. Ha, dianya jak cerita maya dulu nyang keuupat. Ha, peugah nyoe lagèe nyang tuléh-tuléh. Tapi ujong jih, ia peugah, ha, nyan walaupun meunan peugah nyan na kureueng kalam gobnyan. Ya, peugah apa? Na kureueng kalam gobnyan. Leumoh, meunan kureueng keulebihan gobnyan. Ya, peugah. Cuma peugah-peugah khek gob nyoe upat. Ha, wa ghibah. Ya, nyan meunyoe peugah teu ubena lé ka. Meunyoe peugah teu ubena, tapi hana peukhek-peukhek, nyan jeuet keu upat. Teuma meunyoe peugah ata hana-hana, ya peugah ata hana-hana, hana beutôi bunoe ka. Bunoe kon beutôi peue-peue nyang peugah bunoe, hana beutôi. Teuma maka adapun meunyoe na ipeutuléh, maka jikaboh. Beugabôh di samping upat, bohong lom jih. Ya, meunyoe peugah ata ubena, tapi ya peugah kureueng kalam gob, khek ata gob nyoe jih, nyan peukhek gob kan jeuet keu upat. Ya, memang peugah ubena aju. Pi nyang dipeugah ubena, pi walaupun nyan meunan nyang peugah, kalam nyang khek. Leumoh, kureueng keulebihan nyan. Ya, nyan ghibah. Teuma meunyoe na tuléh ya peugah hana-hana, ka bagi bohong. Nah, nyang tuléh hana-hana, ka bagi bohong jih. Ka buta na. Ka dua boh dosa. Dosa upat, dosa bohong. Ha, meunyoe peugah ata hana-hana lé. Meunyoe peugah ata hana lé, dudoe ya peukhek gob, idang lam upat. Ha, meunyoe peugah ata hana-hana, jih ka dua boh dosa jih. Upat ngon bagi bohong. Ya. Wa kadzalika, dan begitu pula, hana mampu cit bunoe si munadhir. Meunyoe meudebat jih maksud meunang droe, ateueh ho hana mampu jih. Ateueh bahwa dipeulihara lé si munadhir akan lidah jih nibak menyindir bagi perihal-perihal si man. Ya, nyang ka ék ditentang lé si man nyan nibak kalam si munadhir. Ya, nyan ujong jih. Berarti nyan kureueng jih. Hana mampu jih bahwa dipelihara lidah jih nibak jak sindir jih. Ta'arud ya. Jak sindir-sindir bagi irdin. Irdin dipeubrok gob. Perihal-perihal brok gob lah. Bagi irdin si man. Nyang ka ditentang ia man nibak kalam jih. Ya, keu ureueng nyang han patéh haba tanyoe. Awak deungoe-deungoe, awak deungoe-deungoe nyan. Ya. Rupanya haba roh hana paih. Paih haba ureueng jih. Ya, kan? Dan diperhatikan lé si man bunoe kepada Hasan si munadhir. Rupanya haba nyoe hana diperhatikan. Diperhatikan keu ureueng jih. Nyan peue diteuoh keu ureueng nyang ka dipaleng nibak kalam jih, nyoe si mustami'. Bukan si mustami' ka ideungoe, kalam jih hana ideungoe. Diperhatikan kepada Hasan. Ha, ya, dan ka diterima bunoe lé si man bunoe, ateueh kalam nyoe ka dihadap. Ha, dia ka diterima kan? Ha, ka diterima lé si man bunoe, ateueh kalam Hasan. Rupanya kalam jih bunoe hana peduli. Nyoe han mampu bunoe dipelihara lidah jih, nibak na diteuoh-teuoh perihal-perihal si man. Nyang ka dipaleng ia man nibak kalam jih, dan diperhatikan lé man kepada Hasan jih, dan diterima lé man ateueh nyan Hasan. Itu mah bahasa. Teuma peue irdin nyang dipeugah perihal brok gob keu ureueng nyang han deungoe kalam jih, sehingga dibangsa lé si munadhir man ya'ridu nyan kepada jahil, bangai. Ikut, meunyoe han ka deungoe haba lôn, ka jak deungoe haba Hasan lôn, ka bangai. Ya, rupanya nyan hana mampu cit untuk peulihara lidah bak peugah lagèe nyan. Nah, rupanya beungèh jih. Ibeungèh keu ureueng nyang paleng kalam jih diperhatikan kepada Hasan. Ijak teurimong kalam Hasan. Sehingga dibangsa lé si munadhir, si man nyang paleng kalam jih kepada jahil. Ka bangai. Meunyoe haba lôn han ka deungoe, ka deungoe haba jih, bangai. Dan haqah, hamakah, ulok-ulok kan. Nyan gohlom. Peuduek lam nyan. Ha, kah bangai keuh, kah ulok-ulok. Wa qillatil fahmi, kah kuta mi paham. Maka jih ata haba lôn peugah han ka deungoe, ka cok haba ureueng jih. Mi paham kah? Ha. Nyan kon irdin nyan, kon peugah brôk gob adoh. Ha, rupanya nyan keu Imam Ghazali, han mampu cit ureueng ié dara lidah nibak jak teuoh irdin. Hai beutôi ureueng teuoh ka? Ha, nibak teuoh bagi irdin. Ha, irdin keuh perihal nyang jikeukhek gob. Irdin ka? Ha, perihal nyang jikeukhek gob. Ha, ya. Jadi, meunyoe tabalik suasana dari nyang ka geupeugah watèe munazarah lagèe nyoe, nyan lahé meupat dan lahé silih-silih nyang hareuem, Bu. Ya, ya. Jadi, andai jih suasana jih kon bak watèe munazarah nyan, tujuan jih untuk beuteun agama. Ya. Dan hak saboh pandangan jih, kefasikan kon mengharuskan untuk dibicarakan. Ya. Nyang tujuan kan saja untuk beuteun agama, bèk dipengaruhi ureueng laén. Ha, berarti gobnyan, ha, meunyoe bunoe, gobnyan beulahé keulebihan gob ka. Ata irdun keu barang wajéb peulahara. Irdun nyoe, teuoh-teuoh barang jikeumalèe gob. Ha, nyan wajéb peulahara ka. Dia dah peugah gob kah, ha, na ka meutina keuh. Ha, nyan, ha, dipeugah meunan ka. Irdun. Rupanya, dipeugah meutina tapi. Irdun nyoe ta, ha, perihal timan nyang dipaléng nibak kalam jih, utah itu deungon haba jih, dan diperhatikan pada khasamnya, dan dihadap ia ateueh khasam. Ha, rupanya tu jih hai buli. Sehingga dibangsa lé teumeunadir siman nyang paléng haba jih kah jahé, kah ulok-ulok, kah mi paham, kah bodoh. Meunyoe haba lôn han geuteurimong, teurimong haba ureueng jih. Ha, manyang kon ka irdin, ha, peugah gob jahé, peugah ulok-ulok ka, mi paham. Ya, rupanya le meunyoe takalon, ha, meunyoe munazarah bunoe maksud keumeunang droe, le misi-misi negatif keu lagèe-lagèe likot kan. Ha, le nyan. Meunyoe takhi likot nyan kah hana ya takhi upat dia. Ha, ta? Takhi likot kah ulok-ulok kah nyoe kah nyoe kah hana ya takhi upat. Ha, nyan kah gab teunak gob cit, bubrok gob cit. Nyang ka peugah nyoe han mampu, ha. Han mampu ié dara lidah nibak ia teuoh bagi irdin. Ha, bagi perihal timan. Ya, ya. Jadi dah peugah. Ha, rupanya ka hai tuho tajuli, ipeubrok ureueng nyang deungoe haba gob. Hai tuho tajuli jih keunoe ka. Ipeubrok nyan ka. Ha. Ane peugah bangai bodoh ureueng nyan, nyang ka deungoe haba jih, haba leuhang ka tungkap bodoh, bangai keuh. Mi paham dan bodoh keuh nyan. Ha. Nyan na ka bak agama ka bisi meunan ka. Agama bisi nyan. Ya. Wa minha, dia na. Ha, wallahu a'lam. Wa minha tazkiyatun nafsi. Ya. Peugah gèt dulu. Wallah. Jadi, tanyoe pat tapeureukan munazarah nyan cari meunang ataupun cari kebenaran. Pat tapeureukan. Bak maksud latih kah? Lahé taturi jih meunoe. Oh, watèe ka beutôi ata ureueng jih peugah. Kadang ka cocok jih peugah. Goe cocok ayat, goe cocok ngon hadih nyang peugah lé ka. Cocok. Ureueng nyoe teutap hana patéh. Ha, nyan dah, dia nyan pun na. Berarti nyan geumeudawa gobnyan, keu mita keubeunaran. Ha, jubek khek gobnyan, ha. Ha, jubek khek gobnyan. Padahai ka cocok lagèe likot pun. Tenang di ka deungon baca khutbah likot. Toh nyang teugok ka ureueng inong lagèe likot lah. Ureueng inong. Ha, peugah ka meunang ureueng inong. Lalu raga. Nyang beutôi-beutôi bila keubeunaran nyan.